Ingabe lelanga leli limcoka kanganani kini bahleli bemaphephandzaba? Ngathi kumbe kungacala noma kuqale mina, sekungaya ngawe, sihlalo. No, you can start, you can start. Lelanga limcoka kakhulu ngoba uma sikhuluma nge-media freedom, labanye baye bacabange kumbe ukuthi perpetrator kuyaye kube uhulumende kuphela. Kumbe sitawunaba, Starsky, ezochubeka neluhlelo lwakho, ukuthi i-media freedom yini. Kumbe njena ngingacala ngekubeka emaphoyinti lokufaka ekhatsi ukuthi i-media freedom idefendwa ngetindlela letiningi noma iba captured ngetindlela letiningi. Lokusho ukuthi kuyidefenda kufuna ukuthi nawe i-journalist ubuke lokuthiwa nyalo ngathi sekunyatheleka le freedom yami ngiyi-journalist. Ngiyawubekisa, ikhona lena le political, la ivaluletheka khona politically le media freedom, ukhanze sebohulumende bahlukubeta ema-journalist, bayawatshela ukuthi akabhaleni. Bese iba khona lenye lokhona sema-journalist akayinaki, but ikhona, iya-exista, iba religiously ke yona. Ukhanze ukuthi kune nkulumo lethi, "Hey, don't touch the anointed one," like nangabe nje kuganga umfundisi, ukhanze leyo ke iba religious capture, la ukhona sithi journalist iyathreatenishwa, kuthiwe ungathi acala uthenza umfundisi wami, uthenza liso laSimakadze. Yonke nje lento leyo le nonsense leyo, lokhanza ukuthi bantu they elevate themselves nabagangile, ukuthi you cannot question them because uthenze inhlavu yasithiwa inhlavu yeliso lakhe. So still leyo i-violation ye-media freedom, because thina most of the time sibuka i-power. If une-power, maybe ukuthi ungumfundisi kanti sodleta imali kelisonto noma soye ngabantu ukuthi abakuniketa imali, thina sitakuquestiona. Asiquestion uNkulunkulu, usiquestiona wena. So you find ukuthi most of the time ngema-journalists akayathuswa, hey, lapha ungasathinzi, sodlalela emlilweni, and most abantu labanye bakubelieve lokho. Wake wathi lo munye lo bekangitrainer ngenti internship eSouth Africa, lo munye umlungu, Andrew Forrest, wathi, "You must be careful letindzaba letifana naleti, because these people they have power over labantfu. So wena you must question them ukuthi lokhu kuhamba njani, kuhamba njani, abasi special." Then ke bese bakhona lenye i-capture noma ke kuviolate kwe-media freedom, lokhanza ukuthi lo muntu powerful, ngiyabekisa, uphethe ibhola, so vena umthinta ahlole tak attacker, noma as a political figure, na umthinta ahlole takhe on social media will attack you. Now weak, utagcina uvakathi, "Ayish, angingasathinzi lapha," because uva ngazuthi you don't want controversy. I-journalist akufuneka into njalo. Journalist kufuna ukuthi ishaye, ishaye futhi kuvakale nalapho kubonakala khona ukuthi akuthinzeki. I-journalist ke leyo, because once kwaba ne-untouchable, ngiletinye indlela, Staskile, ngizama ukukuchazela tona ukuthi i-media, if singasi careful, sometimes we find ourselves sibuke hlangothi lunye, lokuthi hayi, uhulumende uhlukubeta ama-journalist. Setinengi letingoni noma ke letinto lokhanza ukuthi i-journalist igcina ithi khanza, ithi, "Eish, angibhale ngibhekisele ngoba ngabhekisa lena, hey, indaba inyaba matsabu," kumbe ku-social media. So ezesikhuluma nge-media freedom, sikhuluma ngetinto lokhanza ukuthi i-media tiyentela phansi, and I hope ngitsinze 3, ngatsinza ipolitiki, ngatsinza emasonvo, i-religion, ngatsinza maybe nebhola, nepower nje lokhanza somuntu ngetindlela letitsite sokugcina powerful, and leyo power leyo ugcine sekwashiyeka ukuthi lona umthinzi. Thina ke siyi-media, always we strive to defend that right, because once we start. Kugega kutsi ish, nasengikhuluma nalona kutawuvungatela maybe social media, kugcina sekonakala tintfo. And we have that obligation thina ukuthi noma ngabe abantu babona ngathi kukahle, nangabe thina siphenyile sabona ukuthi kuneligibe lapha, we must tell them, noma ngabe kubita ukuthi kunjani, but they must know the truth. So i-media freedom ihamba kanjalo, but kuyabita, Staski, angeke ngize ngicambe manga. Nawe wekhe ungagcina uthi, "Hayi, sengivele ngiyema." Lokho kahle ukuthi you speaking to, I am a consultant for MISA, and besikhomba la i-report nje naleta uphuma masinyane likhuluma ngayo i-media freedom and pluralism, of which some of the things I'm touching maybe kutawuvela nakuhambe kahle kulo mbhukuthu loyo. Ngiyabonga kakhulu.